Phainai 9 tarikho hayung hani bwsarokni sal. Amo joto lukurokno, Tiprasa ba chini hayung ha tongnairok palailai. Amo taklai hwnkha khe, bom hai khe palaina nai, ar tamoni bagwi chwng amono palaina nai, kisa amono twi nini message ba view bom hai. Bisi brum brumno hani bwsani salno palaijago. Tabuk bahai khe palainai nang, bahai khe tamo khe palainai, aborok to hai haste gwnangwi joto jagano chini Tiprasarok, chini indigenous borok to palai tongo. Hwnkhe abo kaisa system khe palaijakya, kwbangma dal bidal system khe palaijak tongo. ADC government bo palai tongo. Tamo Joint Action Committee palainai Agartala, Agartala town o to bisi brum brum no Joint Action Committee palai tongo. Agini simi norok nugo. Taklai bo Joint Action Committee palainai. Joto hukum bhavan o, abo pore kheno one day seminar wngnai. Aboni yagulo hwnkha kheno himbotok himnai chini kanmung chumungno, chini dopharokno phunuknani, younger generation no phunuknani, chini sinimung bahai, chini kanmung bahai, chini tongmung bahai, abo ahai salo tongthogwi chwng revive khai chwng phunugwi kaisa borokno kaisa sisa rwmani, borokno kaisa muitu man rwmani, aboni sal tini obo hai khe chwng khlaio. Karon age o chwng buini dopha bai tribal, tribal, tribal ma hwnjago. Kwbangma jaga si tini, sa tini bo tribal hwnwi hwnjago. Ma tribal word to basically siya, nukya, uncivilized, sago ri kwrwi tongnai borok, chamung rok kwthwng kosom kusum chanai rok, bolongo tongnai hwnwi si to a tribal ni definition word kwlaio. Hwnkhe chwng ahai bororok buini sai kuchugo tongnai, buini sai puila sinai nuknai civilized bororokno se tini abo hai khe hwnjagwi tongo. A wngwi mano, agi swrwngnani lama kwrwi, ulo swrwngjaknai bijap swlamjakha, degree, board exam ahai khe rok phaibaikha. A swrwngmung bai o je chini je agini tongmung, sinimung, chamung abo juda. Society ni civilization bahai khe, bahai khe si, bo manwi no bahai khe chanai, bo manwi no bahai khe kannai, bo chamung no dal bidal khe bahai khe chaiman, aborok chini simi se tongo. Tai keboni kwrwi. Hwnkhe indigenous borok recognition manani onek tukha. Agini bo sai phai, ang bisi brum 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 no. Taklai bo asi, laibuma no sana thaka abo dugurnai jora kok, nini thani o, ang thani o. Aboni bagwi no, tamoni bagwi palaijak, bahai khe hodom hodom khe palaijak, amtwi rokno twi chwng kok salaio. Nwng tabuk naidi, chwng puila Borok People Human Rights Organization khai phaimani pore, aboni yagulo hwnkhe chwng Joint Action form khai, dal bidal mothano twi, organization twi chwng khlaijakha. Choba bo aboni twi no khlaijago, obo hai khe program khlaijago, bo tabuk aboni twi no khlaijago. Nini political leader rokno thumsa khai tubuwi thansa wngdi, obo hai khe samung khaidi, pal khai wngdi, omo bo obo hai kheno, Joint Action through twi naikhe khlaijakya wngwi phaikha. Hwnkhe tabuk chini o swrwngmung, o je chini tongmung, o je chini chamung, aborok jora kaisa o kwmai tongmani, sinijakya wng tongmani, aborokno chwng khlai phaiphuru simi tini borok saiman maikha. Saimanma yagulo nini right, indigenous right tamo, indigenous bai khe sinijakha hayung gwnangwi. Tamoni bagwi tini o swikriti sinimung chwngno United Nation rwkha. Karon agini simi nugo obo hai indigenous borok 1923 o League of Nation no phai kok sana phuru bo hamjakya. Abo yagulo 1925 khe tei phirwi thangkha. Abo hai khe kwbangma leader rok nini Canada, nini New Zealand ni Maori aborok Canada ni hwnkha khe khoroksa leader, bo hwnkha khe chief dophar kaisani, aboni mung hwnkha khe Haudenosaunee hinwi mung wngwi tongo. Hwnkha khe borok obo hai khe lead khaini United Nations rogo hamjakliya, kokma saliya. Aboni yagulo se 25 bosor, 25 years United Nations debate wngma, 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 wngma tini 9 August 1994 o obono o Son of Soil puila civilized wngnai borokni sinimung sal hwnwi rwjak. Aphuru simi tabuk jora palaijagwi phai tongo. Hwnkhe tabuk Tripura hao aswk hodom jora khe palaijak kha. Tabuk to chwng abono tai extra bagwi chwng khlaina nangliya. Pal khai joto jagano chwng khlai tongmaikha. Tei aboni bagwino chwng tini proud ma wngthai. Taklaini theme wngkha Protecting the Right of Indigenous People in Voluntary Isolations and Initiate Contact. Abo mane tamo? Chwng agibo buini dopha bai tongya, buibo gwdaljakya. Chini chwng thumsa khai chwng tongmani, independent, autonomous. Chwng kebo bai aro kwrwngjakya. Chini hatai, hapung, twima, twisa, buphang, waphang, chwng se naiwi yapui chwng tongmani. Chwng purely chwng bolongni chamung tamung chwng jotono manwi tongo. Chini sakni bagwi belai khe kaham. Pura chwng organic chai tong tongo. Ajar kuno dal bidal hamya manwi rok sarjakya, hamya bithi bwrai rok khuljakya, abo khe chai phailaimani. Abo kheno chwng hapung hatai twima twisano protection khai, buphang waphang kotor kotor khai tonwi tonwi. Chwng hama namani fresh air chwng nai tongo. Chwng chamung bo chini fresh chamung chwng chai tongo. Nwngma bo chwng jotono fresh. Aboni bagwino chini agini borok bo buini sai bisi healthy tongo, kunu ruk suk kwrwi. Bakhe ruk suk phai, o buini dopharok, alka dopharok phaio. Chini livelihood no chwngno disturb khaio. Chini ha sep paio. Nini sorkarni bisingtwi bo buphang bagra kai phaio. Chini huk tuk khaimano chwngno destroy khai phaio. Chwngno khlaina riya. O phatarni kaithairokno bwswkrokno tubui rwphaio. Abo hai kheno chini ha rokbo nosto wngwi thangwi. Abo sata satano chini agini bwchwlwirok dal bidal chwng hugo kaimani aborok kwmai tongmani twrwk twrwk. Thik abo hai kheno jodi no khlai tongkha khe chini sinimung, chini hukumu mukumu bo kwmai tong twrwk twrwk. Aboni bagwi no oro sajago. Aswk bisi brum brum aswk ancestor ni simi, agini simi, jemon chwng sao dongri dongri phan ni simi hwnwi. Agini simi o borok aswk sijak nukjak aborok tongwi phaimani se kwthar khai bui bai kebo bai kebengjakya khai self independence khai tongwi phainarok se tini buini dopha bai phaiwi rule khaijagwi ha sekjago, bolong sekjago, twima twisarok disturb khai segwi tongo. Aborok ahai khaijak tongmani jora bono tini o theme je taklai phaimani belai khe gwdal tongo jora. Tamo nai oro? Chwng tongma jaga chini mwkhwtwng rok chwng jotono mano. Ha tola o gas tongo, petrol tongo, uranium tongo, magnetite, graphite, kwbangma jat jat dal bidal tongo tongo. Hwnkhe chwng natural chwng bwswk rich. A dopha se tini twrwk twrwk khai norjagwi bui bai khoboljak tongo. Thik aboni bagwino yoksa yuksubo phai haphai jeta chini sorir bagwi hamya. Tabuk bolok bororok buini dopharok phaio, ruk kwtal chini oro hap, chamungno nosto khai phaio, kanmungno nosto khaio, chini culture no nosto khaio. Abo hai khe abono kaisa belai khe chaya. Aboni bagwino tabuk phano near about 200 group obo hai khe indigenous borok isolate khe tongkhu. Kebo bai gwdalyaui tong tongkhu. Abono ta, Aboni bagwi no chini dopharokbo bui bai gwdaliya, chini bai chwng simi khe tonglai bwle. Ta bui phai se chwng obo hai khe gwdal ma tongo. Thik abo hai khe tabuk phano nini Brazil, nini New Papua, nini Peru, nini Colombia, Bolivia, hwnkhe nini Indonesia, nini India, abo hai khe kwbangma jaga borok tabuk phano isolate khe tong tongo. Borok nini bolongno destroy khlaina riya, nini hapung hathaino nosto khaina riya, tanna riya, hwnkhe nini kanmung chumungno bo destroy khaina riya, boni borok simino tongwi tongwi tongo tabuk jora. Aboni bagwino chini o dopharok tabuk chini manthaino chwng sano, chini hano chwng phirogwi sano. Chwng simino naikologwi tongkha khe, agini hai khe tongkha khe chini tini o culture sinimung kwma glak hwnwi. O borok tamoni bagwi choba khaiba? Ani sinimung ba ang sinijagwi tongna nangnai. Ang buini dopha bai third class citizen, third class borok hwnwi sinirwjaknai. Ang se borokno abo hai khe sinirwnai. Abo hai dopharok tini omswk jorao thangwi sogwi tongwi wngkha ba. Hwnkhe aboni bagwi chwng tongthoknani chini belai kheno nangkukgo, tamoni bagwi hwnkha khe hayung gwnangwi world wide se chwng ahai mukcharokno sinimung secretary rwkha o swngcharo. Hwnkhe abo sak tei tamo tong si ba? Tabuk chwng newspaper o nugo indigenous Tiprasa rok hinwi swimani, tribal rok word rok use khaijak liya. Aboni bagwino belai khe o tongthokma sal, o tongthokma jagao chwng chini agi rokni laibumani kothomarokno, laibumani kamung chumung, laibumani twimung, laibumani kokthai, laibumani rwchapmung, aborokno dal bidal khai laibumani chamungrokno phunugwi mwsawi aborokno himboto himwi kanwi chumui chwng phunukgo. Hwnkhe tabuk je younger generation phainairok borok nukthu, saimanthu, sithu, abo hai khe chwng revive khaio. Tamo Manipur o thangnai, borokno aro agi Hindu Hindu hwnwi tongo. Krishna Krishna hwnwi abo khe tongo. A borok se tabuk bongni laibuma, bongni khulumung, abono se borok kaisa revive khai yakwi tini abo hai khlai tongo. Hwnkhe bongni identity borok ta kaisa kiphilwi tubui tong tongo. Hwnkhe thik abo hai kheno chini identity no chwng sokomor yawi, kwma yawi chwng abo teibo revive khai chwng abono ma tisa thai khlaio. Aboni bagwino taklaini theme je chini ha chwngno chini right manna nangnai, chini je bolong hatai, hapung hatai je chwng nai tongmani, aborok chini isa khai chwng aborok naikolwi, aborok bai chwng gwdalwi tongwi thangmanai, abo hai khe chini identity no chwngno protection rwthu, abono chwngno kebo phai oro ta gwdalthung. Mane kaisa no kok, phatarni je phai chwngno kobol tongnai rok, borok chwngno ta kobol situ, borok borok thangbai tu, chini independent chwng tongnani chwng nabo rwsri chwng rima. Abono obo hai salo chwng jotono bwskang phaiwi bwskang ma himlainai. Chini sinimungno, chini kanmungno, chini chamungno chwng preserve khaiwi chwng abono continue khai ma tong thangnai. A chamung kwmawino chwng tini chini kokthai kwlai kwmao. O kokthai kwmawino chini tei joto bebak identity, ha, buphang, waphang, bolong tong chini hani, mane chini yakni seri najakbai. Aboni bagwino kaisa dopha thangwi thana hwnkha khe bini hukumu mukumuno protect ma khainai, bini kanmung chumungno protect ma khainai, bini tongmung chamungno protect ma khainai, buini dopha bai abono destroy khaijagwi, gwdaljagwi chwng abono naharwi bwskang ma twlangnai. Tabo nwng to buini dopha rok kwbangma hapbaikha, ang bagwi sinimung aste aste kwma khai. Thangnai sal kisa swkang, koyek din swkang, Bangla hao kotor patimung wngwi tongo. A jaga kintu student bai aroni chakri no twi kok banglaimani se phiya. Tabo hwnkhe kaisa kaisa jaga ro viral nugwi tongkha. Hindu rokno bo satokma nugwi tongkha a jaga. Hindu nok rokno bo satokma nugwi tongkha. Yang yang rogo jara chini borok ya phano borokni borok Hindu rokno satokma nugwi tongkha. Hwnkhe a satokmani amo nugwi mane chini yang Tripura jehetu Bangla ha bai se border ba. bwswk bomo hai rok effect wngnai, amo hai rok chance tong bomo hai. Norok to media, tai Kokborok ni media rok. Sabo sana rok bono nukha je aro Hindu rok satokjago hwnwi. Aro Facebook o je viral. Facebook o swio viral wngo, abo norok important ta nadi. Norok kubui no se sidi. Nwng tini agini simi bo aro ni Hindu rok obo hai khe satok pitok khaijago hwnwi India o tubu, nini ha o bono daphaio. Abo wrong concept. Na, miya rok jodi no Hindu no jodi no satok pitok khaijak khe, tini Hasina tamni bagwi a jaga ni ma wngkha. Tamni bagwi bo tini resign mano, bo khe Hindu na Muslim bo? Abo no sidi. Oro kunu ya. Oro kaisa chini borok amtwi rokno khub kom no uansukna hwnwi ang kha kaio. Omo wngkha geopolitics. O geopolitics no bujina thangkha khe, o jaga geopolitics bobono hwno. Geopolitics mane kwbangma country o jaga involve tongo. Kwbangma country ni bini interest tongo. A interest ni bagwi no oro conflict suru wngo. Sabo conflict obono start khlai bini kaisa reason tongo behind. Hwnkhe a phago tini Hindu rok aro satok pitok bo hwnwi borok a hani yang narwk phaina bagwi bono kaisa agenda. Hwnkhe nini Bharat hani bo kaisa agenda. O jorano borokno hai khe tubunani. Tamoni bagwi Bharat hano Hindu country khainani. Bharat hano tabuk Tripura hai jagao vote bank swlamnani. Hwnkhe nwng tubudi, nwng tubukha khe nwng alka hachal twlangdi, tamoni bagwi Tripura hao simi nwng tongnai. Chini ha sekjak, chini bolong sekjak, chini hukumu hukumu kwma baikha. Taphano chwng ayang nani phainai, ayang satokjak phai hwnwi chwng bono khatio rujui tongnai. Chwng oro ayang nani borok bo phaiwi chwng satok pitok khaijak tongma khe chwngno sabo rujusa chwngno. Abo norok sina nangnai. Abo media norok thangwi ahai khe swngkha khe abo awai wngthani, o, omo rokbo, omono protection khaio, hai khaio. Chwng buini dopha bo hwnjaknai. A jaga kuno Hindu Muslim ni kuno proshno se phaiya. Romni chini Manipur o Kuki Meitei wngmani. A jaga bo haino kuno Hindu Christian hwnwi choba wngya. Abo bo geopolitics. O geopolitics tamo ta Bangladesh o. Geopolitics Bangladesh wngmani karon wngkha khe, obo wngkha khe China is involved, Pakistan is involved, USA is involved, Germany is involved, and other European countries are also involved. Tai nini Bharat bo involved. Tamoni bagwi omo wngkha trade. A trade tamo? Agi Look East policy. BJP power phaima, NDA power phaima porkha bo Act East policy wngkha. A Act East policy tamo? O Act East policy wngkha nini trade, free trade wngnai. Hwnkhe aboni center wngkha tamo? Nini Chittagong port, Chittagong port ni hoite hwnkhe yang nini corridor Asia o pura open wngnai, nini corridor hwnkhe khe tamo Tripura. Hwnkhe omo khe lama. Tabuk romdi India, Bangladesh o chubai tongo. India ni pura economic business India ni control o tongo. Jodi India ni control o tongo hwnkha khe, nini USA tam khe tongnai, nini China tam khe tongnai, nini German rok tam khe, nini tei Europe country rok tam khe tongnai, nini Pakistan rok tam khe tongnai. So, borok bo to o interest o borok very much hamna nango. Hai khe se bon control o tong manai. Hai khe bon control o tong manglak. Hwnkhe aboni bagwino tabuk nwng a jagani Nobel laureate je Nobel Prize mannai. Bono swngwi nai. Boni je Bangla hao bo tamo hwnwi sikha article o. Bo sao je Muhammad tamo, tamjani mung koloma kok tongkha. Khe bo tam sa. O conflict sudu Bangladesh o wng tongya. O conflict even India thangwi wngwi nai. Bujikha? Hwnkhe ta kisa bo sao, tamni bagwi tini Bangladesh borok jolijak. Aro India rok belai interfere khai, India control khai tongma bagwi India ni against o borok jolijagwi obo hai khai. Ekta. O jaga kwbangma karon tongo. Chittagong port wngkha center, a through twi se business wngnai. Hwnkhe a jaga jodi China control khai tongma khai, Bangladesh o kok khwnarwi mankha, US o kok khwnarwi mankha, ta ang kakar kok khwnarwi mankha khe, bon business hamnai. Hwnkha khe je jagao kok khwnarwi maya borok no aro yapri se maya hwnkha khe, tei India hai country bo abono sujuk nai tongkha. Ei abo wngkha geopolitics. A geopolitics no chwng bujina nangnai. O jorao khe rwlaikha. Partially abo right, partially abo wrong. Bharat hao religious matter no twi borok citizenship rw, CAA khai. Borok bo jolijaknai. Ani dopha rok khe nini hao norok sak nangya khaio. Hwnkhe nong dormo no bang sak nangya khainai kha. Abo ahai borokni mentality o phai. Hwnkhe tini je chwng hwno, agi se CPM rok, chini borok rok siri khoklaio Bangladesh o jekunu wngkha khai. Purnobaso dite hobe, a jaga ahai wngmani chaya. Tabuk bo hwnwi to Hindu, Biswa Hindu Porishod. Hwnkhe tabuk bo Biswa Hindu Porishod hwnwi tong tongo. Hindu rokno ottachar khaiya. Chini Hindu rokno ottachar. Amo kaisa bahana, amo kaisa politics. A chini Hindu rokno obo ahai khaio, ahai khaio hwnwi saya koi jokhon ta CAA yang imply tong tongo. Implement khai tongo. Hwnkhe CAA ni through twi da borok taisa habwi ma phaino CAA ni through twi da borokno citizenship rimano. Obo chaitogwi tong tongo. Hwnkhe ayang borok bo o sujugo no India phai pai sinai. Bangla hao tongwi. Abo hai, obo hai condition rokno nwng tini bujiyawi aroni Hindu rok ottachar khaijagwi yago rok wngkok khai tongo, omtwi khai tongo, abo bul. Aborokno chini media rok sina nangnai. A policy bahai khe khlai tong. Hwnkhe a policy rokno deep rooted. Omo haino chikon sachaya. Nwng ki uansugo usudeno aswk movement khaina aswk khe khlai mano hai da? Ehe, aro huge international agency ni involve tong tongo. Bahai khe abono government no swlai alka neutral government tubui borok bai haluk kaham khlai boni je business trade no bono implement khai mano. Abo se borok chaitok. Aboni bagwi no o conflict phaio na. Nwng agi Bharat hao bai khe British rok rule khaiba. Macaulay 1834 o bo British Parliament o sao, chwng India hani resources tubna hwnkha khe chini kaisa no lama. Bo sao, ang kebeng kolok ang himwi naikha. Bharat hao ang kebono bika sanmani lama kinaro thwngmani abo nukya kho. Ye, abo Tripura rogo mungsa swk effect nani am hai patimung rok twrwk tongo, bahai uansuk. Belai se effect wng tongo, population tabuk teibo phainai. Sai khaisa no se Tripura phai mankha hwnkha khe, nwng je jaga USA rok borok visa riya, UK rok bono receive khaina naiya. Hwnkhe nwng tini Bharat khe Tripura hao tubui se nwng tini ton ton kha. Borok o halok kaham ni bagwi no khai tong bwle. Hwnkhe tini mechanism tom tom, o je tini Delhi phai tongnai rok ni, tabuk tei brum brum phai sinai. Borok bor thanai, Tripura ha hamnai, Tripura o tongnai. Hwnkhe chini tong kesa tei wngnai. Hwnkhe Bharat ha kotor tamo initiative nakha. Aboni bagwi no Maharaj Twitter o bo swi rikha. Hwnkhe chwng aborokno bujina nangnai. Hwnkhe je chwng land right ni bagwi fight khai tongo, chini right ni bagwi fight khai tongo, abo teibo tabuk kebo mungwi phainai. Hwnkhe aboni bagwino chini borok alert wngwi tongo nango. Particularly je border side rogo tongnai rok, borok teibo alert wngwi amtwi no naikolwi documentation khai nang tongo. Norok media aborokno naikoldi, bai khe hapai, bwswk hapai, tamo wng, aborokno ta chini kam tabuk. Hwnkhe aborok chwng bwswk hapai khe abono sai mankhe chwng Government of India bai chwng challenge khai chwng teibo argument thanani, teibo fight khainani, choba khainani, hai khe chwng teibo komornai. Hai khe chini ha kesebwi tongkha, chini bolong to kunu kwrwi kha. Chini tamo question phaio, sustainability of livelihood. Chini livelihood tamo tong, chwng sustain khai thanani, kwthang tongwi thanani. Ei aborokno chwng chaitogwi akhu chwng tini ma naithai kwlaio, thangthai kwlaio. Abono tei chwng protest nakhe ma khlai lainai. Jodi no abo ahino tongkha, aboni bagwi norok media rok thumdi, naidi. Hwnkhe joto angle tei chwng o issue rokno sai mankha khe chwng aswkno chini choba bo khai tongo. Bujikha? Omo belai se effect wng tongo. Aboni bagwi to ang thaini sai thang Indigenous Day bahai khe palai, tamoni bagwi palai, tamoni bagwi taklai theme aswk strong. Hai abono ta population transfer wngwi phaina, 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 nini oro kaisa jurisdiction obo nini. Char kona guriwi nini ko buphang tongo. Char kona guriwi nini bolong tongo. Aswk tongthok chathok khe tongo. Tini kintu burung burung phaino tongo, phaino tongo. Nini khe kona besar haptai, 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 haptai. Nini right kwrwi kha, nini mungsa manthai kwrwi kha. Borok no se jotono man tong, borok no chai tong, borok se chai tong sio. Hwnkhe chwng se tabuk satok pitok khaijagwi tong chwng. Hwnkhe nwng satok pitok khaimani khe nwng address khailiya, sa saliya. Nwng tini o ta kaisa hani aro omo hai khe danga wnglai tongmano nugwi se nwng aro Hindu rok satok pitok khaijagwi tongkha, nwng sympathy phunugwi tongkha. Nwng bahai khe choba khainai sa nini hani bagwi. Kubui kok sana khe nok kaisa buma bohokni takhuk bukhuk se. Nok kaisa ni bwsa se, bohok kaisa ni bwsa se. Borok se hani bagwi khe choba khai bulai toklai bokhorok phatilai man ha. Hwnkhe aphuru khe nwng saliya. Tabuk ayang o wnglai tongmano se nwngkha abo issue. Tripura hao Tiprasa rok bwtharjak tongphuru khe Bangladesh ni borok aro sada sasa aro Tiprasa rok bwtharjak tongmani borok. Ha? Hwnkhe aro phainai baino chwng bwthar tokjak ahai wng tongnai le. Hwnkhe aboni bagwino chwng sina nangnai. Chini right tamo, chini tongthai tamo. Hwnkhe abo sudu Tiprasa simi ya. Tini wansa rok bo agini je wansa tongnai rok, Tripura hao tongnai rok, raja bo tubujak, borok bo o issue no raise ma khainai. Borok bo abono ma naisiknai. Borok bar bar hwnkhe bongni bo tong khe se wngnai. Hwnkhe aboni bagwino oro pal khai chini Tiprasa rok chwng abo ma uansukthai kwlai. O mechanism tamo tong, borok bahai khe abono block khainai. Protect bahai khainai chwng. Oro infiltration je aro phainai, bono borok bahai khe khainai. Chwng nugwi tong tongo. Openly sisini ai wngkha mokol bai. Hwnkhe abono chwng bahai khe stop khainai, bahai khe chwng abo cha tongnai, abo chwng ma khaidi.